Ado din irugi nga iba sa papagayam dati lagip tinapalabas ni pagayam din nga Alma iti Ilocos Norte. Sagudayin nga ti surat. Dear Manong Nemy, patsek Manong Nemy nga adda iti pasamak nga mga pasipnget iti panunot uno pa nagkita kunada. Nga dayta ti bang parnuay kanagiti saan nga nakapapati ang mapasamak. Ngayon to dumtengen tilawag maamiris ton ti bidot ngayon naladaw ton ti amin. Nubay kasta katadamat Manong Nemy digiti naladawen apa nakaamiris ngayon maatropelaeng dagiti naaramidan nga bidot. Awagan aklatan Manong Nemy ti Alma iti Lawag City nakabagsuratak takayit kumet nga iburay dito ilagip tinapalabas ko nga jak tupulos malipatan. Ganam namayag Manong Nemy nga makaitad mo ti adal liwliwakin pagsarbingan ti biyat. Imantes ti amin Manong kablawan kayo tinaragsak ka nagasat nga orasyo ngagsaserbi ti Action Radio DCJC ken kastamatan kadagiti patag nga dudungeg ka nagbibuya. Nangruna kayong ka Manong Nemy nga sikat ti timon dito nga programa. Kasi man nga rod ngayon nakrugyan ti amin. Dandani kun maisagan na ti pamigat mi ti daytang agsapa iti makitak ni Frank. Ti bartikero nga asawak nga rimuari ti silid mi. Medyo agbasing-basing palaeng anagtaros iti banyo. Kadamok nga apaman nga agapo iti banyo kat sapulin nanto tinatempla akapena Manong Nemy. Ngayon masulitak nga mang templa iti kapena. Masurunak, mauma akon. Di akon makaanos iti kinabartekero ti asawak Manong. Di mo tilagbalbaliwan. Nabayagan nga panawen Manong Nemy. Nadisturbo manen titurog mi kanagiti anak ko iti teng nga tirabi taiso iti idatateng na. Inturdutor uno indurdutor inador tudor manen. Nagilipada na nga bartikero nga katrabahuan na. Binagkat dati asawak nga hindi so iti sango ti ridaw iti balay mi. Nga arig na Manong Nemy ket natahin iti bartek na. Ket sanmet nga makasulong sumrek Manong. Diyak kumalat tekas kaso isuna. Bayak kumalat ta idi nga maturog iti ruwaro. Ngem riniing nakmet ni June. Ti sangapulon ti tawen na ngay naunang anak mi Manong Nemy. Tadi namat kabailan piman nga tibahen ti amana nga isarek aging nga ti silid mi. Dikat kapilitan nga siyak manen Manong Nemy ti nangulod. Nangulod kang kuwana nga nang paidda iti kama Manong. Kaya di tagga po iti banyo ni Frank ima itiyan ko kita ginuyod na ti maysa karagiti tugaw nga naiya pasirok iti lamisaan kat nadagsen ti panang itupak na ti patong na itutugaw. Teka pek, itemlano ko ti kapay hani. Hani tarupam. Bigbigat. Napudot ka di man ti ulom. Kanayod nga napudot. Nang umakon. Ano mat ka umam? Ti aramid mo. Awang mati-mati nga. Aramida ka. Sumardeng ka man Frank. Tangiwat mo. Makariing na kita anak ta. Pagsasaom kidit ko ng mga awan ti mading aramidem. Tanasiat ka diti kanayon ka nga nabartek nga gawid. Nga nasandakan nga idor-tudor dagiti padam nga artek ket saan ka nang makaawid. Oret sanak ba namang gulgulo? Aw matikap apak. Diyak ba nagkarkaryar no mabartekak? Uray pay. Hindi ka di mabain. Nakababain. Alala, pasensya ka na. Alma. Sige na, itemplano ko na ti kape. Kaya kasapulak ti kalduhan eh. Barang no may lingit ko nga dagos ti hangover ko tap nung makapanak matlag trabaho.
Mapilpilitak Manong Nemy nga nagtemple ti kape ti asawa ket indrantak pangain tupak ti iskudilya at sango na iti makatemplaak kinusilapan na. Mapilpilit kan samet. Ha. Saan lang asa talaga mapilpilitak. Ada ka din nga rod ganas kung agserbitikas ken ka, Frank. Pasensya ka kunak met. Nabayagan nagpaspasensya. Kada nayunan pa yan, di ba nagpasensya? Nauma akon. Mabain ako na yan. Tano, di mo ka, no di mo amot agbain. Ngam siyak, nakababain. Mabain kami, maibabain kami kada kinidua nga anak ta, Frank. Kasala iti panagrik na siyak lat ibang extra nga ti asawa ket mamartek nang igmo. Kasala para kanyak, siyak laeng ti maestra nga ti asawa ket mamartek. Alma, inaramid kumiten ti amin nga amo kamubuspusan tapno saan ka kuman nga barbartek, Frank. Di ka di susapoy ako, urek lang makasangit. Aramid na madlata. Lamin ano ko mga agawit kan nga dagos numalpas ti trabaho magit oray no dito ikanton balay nga uminom. Narigat ka di nga ramidam na ita? Bayam, gistakon ti uminom ti arak. Samo nga basta ibaga, aramidam. Uwin, aramidek. Narigatan na mga no, isukot na ti sa bali nga lalaki, no ituloy ko tek barbartek. Ha! Himbag man tamom. Slata kahit mo sa Alma. Amom. No jak la kabuteng na po Diyos? Baka, hindi pa ilaing nabayagan nga inaramid ko na itan. Tiyag lalaki! Adarason tap no ramidag ko ma, Frank. Adarason tap no ramidag ko ma. Di mo kaya maipaitical kalagkukumak? Apikit ko mga saanin? Di mo la aramidinin. Tapi ko man aramidek, papatayin ka. Papatayin kayo na aramidin nyo. Kat nusika ti mga ramin. Ha? Nasaan ka lang basta mamartek no diket babaero ka pa'y. Anya magtaramidek ka? Papatayin kamit Frank. Laglagipem data. Iti kanitong liputan nak, ket kuliban nak, papatayin ka. Laglagipem data. Sumartingan! Kompleto mong tegloto. Tamangan tayon. Awanin ti adupay ka sao. Manong Nemy bumarbara kumadata nga saritaan mi. No saan nga nakariingin, no saan kumapay nga nakariing ni kinituwang anak mi Manong. Huhin, ibaga na din nga papatayan nak no aramidag tag lalaki. Kaya kunakbat kang wana. Nga no aramida naman ti maglipot kanyak, papatayan ka magsuna. Kadua mi nagididuwang anak mi nga mangmangan Manong Nemy. Ket kasi iti dati nga raramidon met dagiti anak ko bagbagaan dati amada. Kas kedi John nga sangapulon taon na, Papa, kanon to nga sumangpet ka dito balay nga saan ka na bartek. Sumablat tumatan ni Joy nga 7 taon na. Nakaimimos ti turog mi dirabi, Papa. Ngem nakariing kami ta dimteng ka nga na bartek manen. Papa, balbalo ka kuman, please. Manong Nemy, salat nga guni ni Frank. Simublat manin ni June nga nagtimet kat ko na. Nakababayin, Papa. Uy, hunta kami dikit eskwelaan mi. Nangrunag at maestra ni Mama, iti pagadalan mi. Maestra ni Mama, iti pagadalan mi. Sa mamartek ti awa na, wun amami, ti asawa na. Please pa, gusto na ko man. Saan madlatan sumungsungbat ti amada Manong Nemy kat siyak. Di akon mabilang no namin ano nga imbagak dagiti anak kuno wa.
namin anong imbaga dagiti anak ko dagiti ang ibagbagada kan na panagpakpakaasid iti amada. Ket budno ti guna ni John Manong Nemy. Maibabainak kadagiti ko teachers ko. Tasyak lati kasta kada kami nga mga surusuro. Mga surusuro ti pagisuruwa. Ken iso ti pagbasaan dagiti anak ko Manong Nemy. Di damat kidi makitkita nga maidor-tudor ti asawak iti kadarabi gabot ti kinabartek na. Nga magwaras ti damag. Ket no dawagan to kanyak Manong Nemy, dawagan dan to kanyak no pudno. Aminak ta isumot nga ti pudno. Tano aglibakak amang ano ibagada nga kud konsinterek ti mading aramid ti asawa. Nga madamat kadi agko na Manong Nemy nga nasaysayat kano ti aramid ti asawak amang martek laeng. Ngam kasano nga roden no sabayan na ti babae agas kadagiti taduma. Uno saan ket kompleto dagiti tallo arak babae ken sugal lamang. Nagtimag ti asawak Manong Nemy ket kinunana. Ay karik kada kayo anak ko. Manipod iti daytoy nga aldaw. Sumangpedag dito balay nga saan nga nabartek. Mabaling nga nakaidong mat ngam saan nga nabartek. Tanalikat mo ito igulpek nga ikaten ti arak iti bagik. Agpeso papa, agpeso. Kino na ni Joy Manong Nemy. Uwen, saan kuntun nga nagan tinagan ko no jak matungpal ti karik ka na kayo. Ipay-paysok, arabidek. Alaman papa, alaman nga ro. Sa anak idi nga mamati Manong Nemy ngem digiti anak ko ket mangnamnama daw unay. Imuno na ngem may dinagas digiti kakaduwa ni Frank Isuna. Ta adang rod da service da nga mapanagtrabaho iti madamang patpatak deren da nga building. Masun ti asawak Manong. Ket si marunumet ti school service mi nga umay dumangdagas kada kami. Ket iti dalan mi nga agturong iti eskwela tinalyaw ko ni June Manong Nemy nga umis-isem. Mama, naragsak kami unay kini Joy. Nga ading ko no matungpal ni Papa ti Karina. Sa lang dakda kayo ti maragsakan anak ko. Nangruna pa'y kanyak. Siyak ti kang runahan nga maragsakan. Santun nga malukluk ag ti turog mi. Iti kadarabi turog tayo ko na kuma. Tapat siya nyo kadi nga tungpalin ni papangyo ti amin. Mama tiyak, mama. Sapay ko manak ko. Tasang kadi nga, sang kakadi nga mamati ma? Kasla nakurangan ti pamatik iti amayo. Nga manyagid din nga nagsayat, no ramidan na talaga. Ngi, idaw dawat tayo o dayta kiniapo Diyos. Nga sapay ko matain ton rabi. Ket dumting ni Papa nga saan nga nabartek. Sapay ko ma. Uwen Manong Nemy indaw dawat dagiti anak ko nga sapay kumatatungpalen ni Frank nga amada ti Karina. Ngayon Karina iti bigat Manong Nemy nga iti day tangal daw kat saan nantun nga ramidan kano ti sumangpet nga nabarte. Indaw dawat ko mat. Kang ganang kayo daw dawat nga sapay ko. Kaya iti day tang rabii Manong Nemy na epan tinabayagan nga panakaili ko ti asawa. Gabuta. Dimteng agpaiso. Naladaw isuman tinalado nga nagawid Manong Nemy ket ne. Nga maddamat ten. Ada akon, honey? Ada akon ko na. Agat arak ka. Ngam sana ka na bartek. Namindwala si Minshima. Kalbasan na. Gawid ako ko na. Hey, John! Papa? Nibayagin nga sanda ka nga na oray akas to ya. Nung sumangpit ka kita.
Nakaturog kami ket malukag titurog mi. Gabata idurtudurda ka. Itakit ala, impay peso kag peso. Sangga na bartek nga simang pet. Di batangak Manong Nemy panangar arakop ni Frank. Kada gini duwangan anak mi. Wala ket naragsak da. Naragsakak met. Ket kabayatan Manong Nemy nga gidas-dasarak. Aden ruar na itibag na. Di ba ako nang dito yaklatan ng uminom. Gabot bitin tinom ko. Uminom dito. Kahit mo sawen, inumum amin deta. Kahit mabartek kat kastaunay. Kasano nga. Awan di pag nanagam sweetheart. Daapay, amo ka mailiw ka. Talaga, mailiwak man ka. Dapat lang. At gas lang maawatan di kita anak ko Manong Nemy pagsasalitaan mi nga nag-anak ka na kuwada. Nga kapunan no apay Manong Nemy nga idi ta makapangan kami kat timulong da nga dalimanek. Nalpas damot tente assignment da Manong Nemy nag-good night kiss dan kanyak kas tamot ang kini papangda. Good night kiss. Mama, kiss. Good night. Good night, Papa. Imo na ka nagdigos Manong Nemy kat idi makita nga naguduhan tibilog ngayon inumin ni Frank. Gusto na daytan. Talagang gustunan. Kalkalingan na. Palaban na kita. Talaga? Uy. Sumblatak mo ting nagdigos. Kadagpaiso Manong Nemy. Ore lagsagsagawi siyo tiriktak. Siyempre manulang titawin ko. Tawin ti asawa. Kat no kasano iti kinalaing na idinabit kami pa nga nag-asawa Manong. Kasta tilaing na. No muna ta magustuwak no kasta nga nakainom kat nabara dagiti bibig na. Narawamak mat kat din ti arak Manong Nemy at chiko nga raman dagiti bibig na. Ngam nagmayat Manong Nemy. Dinigos na kada kinagkakabara nga agik na tinaduma-duma paset ti bagik. Tiloko nga Frank. Nakaimimas ti panangan na itay ta magustuhan na paborito na tilinotok kasi daen. Ngayon naimimas ka na ito isublat na nga si daen nga pulutanin man. Nagmaris rusas nga rod day di nga rabi Manong Nemy ket na ay tayab da kiti asog ka na rin ngayon. Isar din kon ti sobra nga arak. Baring unay, rumbing unay. Alis pa naglakay mo ka po ti arak. Ken umababa ti biyag mo. Amok na ida. Madadahil ti guwapok no mawarbartekak. Ngayon na jak unay aginom. Agtalen ti kinong guwapok di ngamin. Kituin na. Ken masangunak pa itirinabi. No saan ka mawartek kasleta. Oh Frank. Sige nga rod manin. Manen? Uy, honey, ada klase ng bigat. Kaya nagtrabaho ka ng bigat. Kayang-kaya. Agabrut. Iso nga lamanin. Alamanin, honey. Ha? Oh, Frank. Kastoy ko man nakangkanayan, Frank. Oh, Frank. Oh, Frank. Nakasalsalon at ti asawa manipod idi taginisdan nan ti uminom iti arak Manong Nemy. Nagsubli iti kinaubing na, ti kinagwapo na, nagaslakang kanayon ng agpapagwapo Manong Nemy. Kat may ayatan na kita agkabsat, no kasasarita da. Nagkakagwapo ni Papa. Kitagapagwapo di kami Joy. Kituan na, ni kuya kun na ta. Adangarod mang pagpagawa po kayong kuwana. Sino ko mo, Joy? Sino ko mga pinusangan ni Mama? Sa bagay, ken nakapimpintas mat ni Mama. Tanimat Papa, timang papapindas kang kuwana. Kastoy kumakanayon, Papa, Mama. Idi damo Manong Nemy ket dandani every night nga pagustuhan mitirik nami iti asawa. Ngem kada iti sumarsaron nga rabi ket kaslaawanen ti interes na. Siguro Manong Nemy ket gabot mabambanog iti trabaho. Ken
At damay ng digiti kung daway Manong Nemy nga nalado nga gawid itirabi. Ngem, di namat kid din masingapay ti turog ko no turog mi. Taoray numaladaw nga dumteng itirabi ni Frank saan nga nasken pa nga malukag kami. Tasaan damatan nga idur to dur. Kaya adabukod na nga tulbek Manong Nemy apang lukat na itiridaw. Ngem, saan mit kading aday ta tinapatig kanyak Manong. Taoray no awan ti sex. Basta tinasken kat makaawid ti asawak nga nalimpyo. Asaan nga nabaratek. Ngayon tinaminsan nga rabi nga dimteng anapuutak nga nagida nga imabay kanyak at ibang mati na kat matmaturugak anang kawil kang kuana nga nangarakop kang kuana nalangab ko Manong ada nalangab ko nga naisabsabali nga angot manipod kang kuana bangbanglo bangbanglo ti babae. Saan nagbangbanglo ti asawa ka? Bangbanglo para babae? Nagsidugarak. Nagatapak-katakos. Handan samutan sa bali nga babae nga kain-in narakop ti asawa. Kumangkit ng digos, kalpasan. Ti panang lipod na kanyak takno. Diyak malangab ti angot. Ti babae nga kinanaig na. Pinalabas ko din nga rabi Manong Nemy. Pinadas kong inikat ang yaman na panagatap ko. Ngayon jak may kat. Ngayon bagakilatan tinakam ko Manong Nemy nga siguro. At da babae nga kinabeso-beso na. Nga dahil nga babae kat nakaharot pa nagbangbang luna. When? Kas jalaeng Manong Nemy ti pinanunot ko. Ngayon kabigatan na Manong Nemy isupelag ti panagsalutsud ko. Bangbanglo? When? Sa bali bangbanglo. Anya? Nangalam na dyan bangbanglo. Adaya. Sa bali nga angot, adaya. Angot ti may isa nga babae. Frank babae ak. Isu nga amok no anya ti angot ti may isa nga babae. Ta sino ko mga rod tikin narakop ko nga sa bali nga babae. Si kalaing di makasungbat itiday nga sa ludsod mo, Frank. Shit. Hanat ako na? Andiyan ako lang! Si kapit nagpungtot? Kat sika? At akadanas ka nakapungtot mo? Pagkatatapan na? Mabalin. Ibagbagam nga babaek? At sa baling nga babae tibiyag ko? Saan kong ibagbaga, Frank? Agdamdamag lang. Kasano ko mga maalam ti angot ti may sa nga babae nga saan kayo nga ginarakop? Awan ti sa baling nga babae tibiyag ko? Awan! No, awan ti awan. Diyak mat ka ni papilit. Bigbigat. Dadail mo ti bigbigat ko. Nananta ko na? Bigbigat. Dinadail mo ti bigat ko kunak. Sorry. Ngayon kahit ko lang nga ulitin dahil di imbagag kang ka, Frank. Malagip mo? Uno nalipata mo. Kinunom kanya kidi nga lalaki papatayin na kami. Imbagag mat kang nga babae ka kat papatayin ka. Malagip mo? Kahit ko lang ulitin dito yung bagag, Frank. No, hindi kat mamartek ka. Kadagyaman natin sarding mo. Kadita, kat no sabalin tinsublat mo. Kat matuktalak. Pakawanan naklahingan ni Abo Diyos. Ngayon baka maiturid ko ti umutang ti biyag ti padak nga tao. Sumardangan! Nakaringan din ti anak ta. Ikatamday ti panunot mo, Alma. Gapuda jak to aramiden saan to?
Manong Nemy siyak madlang tinagsidsiddugar karagiti bagbagak. Ibang pangtak ti biyak ti asawak. Pawatayik isuna iti kanito madugtalak alipliputan nak. Day tating karik kang kuwana. Ngayon minaramid ko tikas jay. Inaramid ko lang tikas jay. Tapno tikas ta. Di namat kahit asawan ngay patungpal ko. Ngam kahit ko labal laagan ni Frank. Tabareng no amuna tagbuteng kanyak. Tiagbuteng iti Diyos. Tanupod numan ti atap ko nga dasabali nga babae ti biyag na. At napalagundaway na nga mangliklik iti dahi nga babae. Tagbalbaliw. Ngam saan nga nagbuteng ti asawak Manong Nemy. Dati pamati na siguro kay Jack maitured nga ramiden ni pangtaking kuana. Tinawagak ti maysa nga aldaw di kumpadre Tony Manong Nemy. Masapol nga kimbistigarak. Tapno na kastakad mamuak ti kinapudno. Di kumpadre Tony kat ninong ni John akatrabahuan ni Frank. Kat adda digiti kat adu digiti na amuak ken kuana. Kat makapungtutak. Mama, papasamak ken ka? Si kamad kayam. John anak. Asinot kinasarita iti cellphone mama. Nininong mo nga Tony. Api nga tinawagan nyo isuna. Kaya nasinot ka pong bungtot yung itay. Awan. Ato ka di manin problema ti pamilya tayo mama. Ato ka di manin mading aramidan ni papa. John. Nogsi na kami kini papang yo. Asinot surutan. Mabati ka? Uno sumurot ka kada kami. Ha? Mama? Anya ka di man hindi mapaspasama ka? Api nga kasta ti bagbagam. Saan nga mabalin agsina kayo kini papa mama? Saan nga mabalin? Jack amo no anya ti lawlawag ko iti anak ko iti dayta nga kanito Manong Nemy. Nga minaramid ko gidi ti singasing kanyak ni kumpadre Tony. Yung baga ni Tony Manong Nemy no kasano nga matakwatak ti kinapudno. Nga minggunam-gunam na nga sa anak ko mga giskandalo iti kanito matakwatak ti amin. Aramidak Manong. Inradak ti nag-half day ti day nga aldaw Manong Nemy nagsiimak iti asideg ti pagtrabahuan ti asawak. Ngay di sakbay nga palantuda tinawagan nak ti asawak kinimpakada na nga maladaw nga gawin. Ngay di makitak nga rumwar ket naglugan iti tricycle sinurot ko iti nalimad. Babaen ti pa nangarkilak man iti tricycle. Maduktalag itan ti kinapudno Frank. Kaya't nakita nga mismo dagiti duwa nga bukel ti matak ti nakasaksakit nga pagteng Manong Nemy. Aring na nga di pa'y nakadisaag ni Frank iti naglugan ng tricycle iti taadamang sabat kang kuha nga napintas nga babae nga ubing nga amang imiti siyak. Kaya't nakita ka mismo Manong Nemy ti panagid na rakop da. Nakita ka mismo Manong Nemy ti panag lips to lips da. Uwahin Manong Nemy. Asino nga ta ti saan ngagsipnget iti panagkita na. Asino ti saan ngagpungtut. Asino ti saan nga masaktan ti kastoy nga sitwasyon. Kastoy nga eksena. Sinurot ko tinalimad ti asawak Manong Nemy ket ditoy ko nga naimatangan. Naaktok ida. Wen. Naimatangak babayan ka dagiti duwa bukel ti matak. Iti pa naginarakop. Dagiti duwa sada nag lips to lips man. Makapungtutak. Kaslag sipngetan ti ba nagkitak gaputi pungtot ken sakit nga marikriknak. Iming karigatak pinagkalma.
Ingkarigata ka pinagkalma tiriknak. Tamalagip ko ting gunam-gunam ni Kupadre Tony nga sa anak ko mga giskandalo. Isong imbaga akong driver. Imbaga akong ti driver ti tricycle no sa dinot ti pagituludan na kanyak Manong Nemy. Agawid akon. Isagsaganak ti dulduling ko nga imo ko nga isuting karik nga pangpapatay ko ti manglilipot nga lalaki. Kalpasan na kita pinagsaganak na kita nako. Mama, John, ano namin ti mamas pasama? Apay nga ko na yung isagana mi dikit, isagana mi kini ading ko dikit erwatan mi. No, di mo kaya ti sumuro. Natalataking ka, John. Babati ka nga rin iti sidong ti amam nga manglilipot. Saan nga manglilipot? Saan, mama? Anya nga saan? Anya nga manglilipot nga magbagayo, mama? Instardeng nga nagpaiso ti amayo ti kinamamartek na. Ngam nagbalinin nga babaero at na babae na. Saan nga budno deta, mama? Saan nga marabid ni Papa deta? Padpataksin dalaing ni Papa. Isang ngay ko ba? Saan kay ko mga mamati, mama? Saan ko ba? Ngim saan ko ngayong kaskaso pa ni June Manong Nemy. Saan nga isot mapaturay? Check ti rumbeng mapaturay. Pinakan ko idan. Kalbasan na. Ingkay maturagan ko na. When? Nakaturagan ni Joy. Irin do takaslat din kayat nga panawan mo na adaywan ni June. Tagparparik na siguro mat kang kuwana ti posible nga mapasama. Nang ron ay di makita nangin sa likad kunti mo kong isagsagana. Mama, June, agtungpal ka kanyak. Ingka maturogan. Taringin kay tulatan, nagkabsat. Noon yan to mamasama. Mama, ikaw maturagan ko na. Itay laeng kat imawag ti manglilipot nga asawak kat kunana nga gawid din. Isong ruray. Desidido akon Manong Nemy ti panggap ko. Siguro kat talaga nga sinirik ti sa iro ti panunod ko. Ti sa iro ti mangidurduron kanyak tapno aramidek ti amin. Tarumbeng lahing kastat mapasamak. Rumbeng lahing nga maibus na kiti babaero dito'y lobong. Naidiadan ti asawak. Nadlaw na siguro nga si Ring kami paylaeng. Ngaidilukat na tiri daw kat nagtimat ni Frank ako nana. Wan Manong Nemy nadlaw na nga si Ring kami paylaeng. Iso nga idilukat na tiri daw inlukat na latan ta tulbek na. Kunana. Honey, I'm home. Honey, I'm home. Wan na mo kadakan. Umay ka sa baten. Manong Nemy. Imadang tapno lumaemen. Sinabad kumet Manong Nemy. Hit. Amom ti kunana. Uy! Kadigdigos ti hani ka. Mamis na? Uwen. Kadigdigos ko. Kitsi ka. Ha? Agdigos ka iti bukod mo nga dara. Ay! Papatayan ka! Ayop ka! Papatayan ka! Wen Manong Nemy na arinoknokan ti asawak iti namin ado nga panangidugsol ko panangibagsol ko ti mukong isagsaganak. Na arinoknokan kat nadigusin ngagpaisuysuna iti bukod na nga dara.
puta jaklat tamapnek Manong Nemy bagkong kumamanen iti at mangigawid ti ima. Ni June nga nakaimatang tinapasamak ang gawid ng ti ima. Nagsangsangit nga nagpakpakaasi. Iso nga sinarda nga akong timang lilipot na panak iti kusina Manong Nemy kit binuguak dagiti imak ken ti mo ko nga naramat ko. Inalak ti cellphone ko ket siyak mitlang ti timawag iti ambulansya. Tinawagak ti Department of Public Safety uno DPS Manong Nemy ket kasla hawanten yaman nang imbagak kadakwada. Sir, siyak di Alma. Uwan sir, ditoy. Imbagak ti address ko Manong. Umayo ko maalain ti asawak na bagkubagkong. Dati unag tibalay mi. Farang tinagan na. Umay kay command sir, please. Nagpapaarayat ni John Manong Nemy ket nadanon ko isuna nga rarakupen natin na di ko senti darang amana. Napanak iti ayan ni John, wano ni Joy Manong Nemy ket binagkat kon. Tamat maturog pay lahing inala kon digitin sa ganak nga arwatan mi ket rimwar kamin Manong. Adon dagiti maribongbong nga umarayat kuma nang runa dagiti kabagyan ti gulib nga asawa. Ngem kaslaawan ti makitak kadakwada. Akas laawan ti aniyaman na nga kinamang ko ti kalsada ket adda matagururay nga tricycle nga pagluganan mi. Nga idi medyo nakaadayo kamin nasabat min Manong Nemy ti ambulansya. Kahit kaslasan nga mamati da papakin ni mama ay dumtag kami dito balay mi dito'y bakara. Tanay ka mga kaor di talawag takabakara. Tayo bagak ti si bubukil ang napasamak kat kadagitamot nga gundaway nga naala kunti agbabawi. Nangro na idi taong tanak kun ni mama. No apay ka nung ay naramid ko ti kasjay ti asawak ti ama dagit anak ko apay ka no. Remets asino. Mga ramid ko mama ngamitakit turis siya kasi na diyang pala mamati nga naaramid ko. Naaramid ko mama. Gaputi pungtot ko, gaputi sakit tinagam ko. Gan gaputi pangtak ti asawak. Gaputi karik nga ramidan ng tagbabay ket papatay. Iso nga naramid ko siya mama. Agbabawi akman ng tiyakon may babawi pa iti amin. Diyos ko. Pakawarandak ko ma. Kinispalin niyo ko mati asawa. Ispalin niyo ko mati ama ti anak. Nagidan ko. Ispalin niyo ko ma. Pang-aasiyo. Nagtalined kami nga gina iti ayan da papaki ni mama. Ni papa tinapan iti ospital nga nangitarayan dati asawak. Kat nakaturugak bayat nga orayan mi titawag ni papa noan niya tinapasama kiti asawak. Aldawan di makariingak ni mama adagos tinagsaludsudak. Mama, anad damag. Lagi na yan. Anad damag iti asawak ma. Kalagawang taginapo Diyos Ta nakalasat. Awan tiniraman nga laem. Ti asawam, anasugat. Iti pa nang bagkubagko mo keng kuana. Mama, orayan ti tawag ni papang mo. Numabalim mo ti papan iti ospital. Abang sarong garmet lang ti asawam. Mga pungtod na balayan. Kaya di kakabsat ni Frank. Kaya orayan na ka no. Nga ni Frank tagdesisyon. No anya taramidan na ka. No isak lang na ka. Inyadadak tinagsangit Manong Nemy kinunak kini mama. Nakasagana ka maibalod mama. No isumanday dati. Maiyan natop nga. Madusakit inaramid ko. Nga minaramid ko na jay. Takayat ko nga ipasimundaag. Nga akabailakmet. Di pumatay. Kabati pa nang lipot na kanyak. Sabi kasta mama. Biyang ko, di bakawan, iti asawak. Iti bakawan di Diyos. Uwin, naramit ko na ijay. Takayat ko lang ipasimundaag. Nga kabaylan met, ti babae, ti pumatay, no isot, ti madiputan. Kahit ko lang ipasimundaag. Tapno barbaring kunak no maksayan, ti kaado, ti kiti bang lilipot.
Nalawlawagan ti panunot ti asawak Manong Nemy ket tinawagan nak ni June. Kalpasan kadintad na iti asawak ti cellphone. Ket nagsarita kami. Nagpakpakawan ti asawak ket pakpakaasin na ngamampan kami kini Joy ti ospital Manong Nemy. Ket kasta nga rod tinaramid mi. Inarakop ko ti asawak. Ulitek hani. Pakawanin nak. Siyak turumbing agpakawan kang ka. Pakawanin nak, Alma. Pakawanin nak matani. Nakulapan di panunod ko. Nagsipgat di pa nagkita. Basol ko hani. Kinagaman tayo ti Diyos. Tanispal ka. Nagkari ako ni ti Diyos. Nadyak ulit-ulitin pa tinaramin ko. Kadagkariyak mat kang ka, honey. Saan kuntun naramidan ti manggulib kang ka. Ipatpatig ka. Kadyak to nagayat pa iti sa bali ka mabahay. Si kalaing kaya nagiduduangan nakta. Da kayo laing ti kapatgan ti biyag ko. Da kayo laing. Uwain Manong Nemy nagdinamag dedi nga napasamak. Nga siyak nga asawa. Amay sa nga maestra. Ket nagpanggipak nga papatayin, nagpanggipak nga pinatay ti asawak nga hindi ket mamartek nga si Marno ket Barti babaero. Ket nakahadado Manong Nemy dagiti haka-haka dagiti netizen edita na ipa-block daytoy iti social media Manong. Nga dumat kadi dagiti mang kanunong kanyak nga rumbeng laeng agnakaman dagiti lalaki. Nga lipliputan da dagiti asawa da. Vice versa. Tadamat Manong Nemy, tadamat dagiti babae nga lipliputan da dagiti asawa da. Takunada no anyat maarabid ka no ti lalaki, maarabid mat ti babae. Inikatan nga namin pinsan ni Frank timinom ti arak Manong. Ket saan na pulos nga timalyaw ti sabali nga babae. Ket kang kanayon ko nga daw-dawat nga awan to kuman ti dumdumteng payakas to ti klase nga panubog ti biyag mi. Ket agtultuloy kuman ti nasingpet ti asawak. Narito kuman apasamak Manong Nemy. Ket isot kuman ti agbalin nga dakkel balag kadagiti agar aramid iti dakes. Dito nga rod Manong Nemy ti pakabuklan ti paset ti LAGIP ti NAPALABAS ko nga jak tupulos malipatan. Ket ngayon nakmat imburay kada to'y nga programa. Kada mok Manong Nemy nga adu digitay nakarelate kada to'y nga istorya uno pakasalitaan. Ket sabi ko talagang agbaling nga balag daytoy kadakwada. Kadagaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa. Ket sabi ko dadamat na ibatik nga adal, balag, liwliwa, ket pagsarmingan biyag kadagiti padak nga nagipaglagip ti NAPALABAS. Tuoy nga rudagyaman nga pagayam mo, Alma, iti Lawag City. Thank you king ka Alma, iting ka pa nang isurat, panang iburay at pakasalitaam. Ket tosto ka. Adulagi din nagiti makarelate nga asawa nga babae nga ti asawa da ket kasto ti bisyo da. Ken adu da kiti nakarelate nga lalaki nga aramid da ti kasjay nga madi nga aramid. Ket sabi ko tada ito iti maysa nga rason no apay nga bumasid ko no di ket mapukaw ko yung pinsan dagiti ibagbagada amang lilipot. At tibatan di pagayam niyo Manong yung Nemy Ruiz. Mga iba't bati ako, kontinembang oras ka na kaya nga sa kamara. Babay na po.